Ni sa bula vinaka tale mai na luve ni Kalou, ko ni sema tiko mai ena vatavata oqo ena yakavi nikua. Kua eda sa yacova tale mai na ikaciwa ni bogi ni noda vulica tiko na vosa ni Kalou. Au okata me noqu na kalougata me gusu tiko ni veikidavaki vei keda na yakavi nikua. Taumada, na veikidavaki iratou na matavuvale vakalou, Kalou na Tamana, Kalou na Luvena, kei na Kalou na Yalo Tabu, ka vakabauta ni sa tiko vata kei keda ena bogi edaidai. Vakatetea tale ga na vosa ni veikidavaki vei kemuni na neimami vulagi, o ni sema tiko mai ena vatavata ni Zoom, ka vata ga kina vei kemuni na sema tiko mai ena ivolamata se Facebook. Au kidavaki kemuni tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kemuni na lewe ni soqosoqo lotu e Okaladi vakaviti, tekivu mai vei koya e gone me yaco vei koya e qase taudua. Ni sa kidavaki keda tiko ena yaca ni Kalou ko Tama kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Au gadreva meu vakatetea tale ga na vosa ni veikidavaki vua na lumuti ni Kalou ena gusu i lomalagi tiko vei keda ena bogi nikua. Turaga qasenivuli, turaga naita, ni bula vinaka tale mai. Au kidavaki kemuni tiko ena bogi nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Na vakalevu na kena sorovaki tiko na nomuni yau, na gauna, ka vakauasivi na nomuni bula mo ni domo tiko ni Kalou vei keimami ena veibogi. Sa noqu masu na veivakalougatataki tiko na Kalou kei na nomuni bula, vakauasivi na bula i nomuni matavuvale. Kidavaka tale ga na ilalakai vakalomalagi sa vakarautaki tu me keimami na bula goci kina ena bogi nikua. Sa vakanuinui tu ni keimami na suka ena bogi nikua, keimami na sega ni suka lala, keimami na suka vata ena kena sa vakatawani vakavinaka na neimami lololo vakayalo. Ni mani tiko saka na luve ni Kalou, au mai toro saka tiko ga na vosa ni veikidavaki lekaleka, caca vukavuka, sa vakatau na kena levu. So na kei ratou na tabana ni communication, taura e dua na sere. Sarasara tiko ko lomalagi, o matu na agilosi, era raica tu ni yarataki mai, duri dradra tu Turaga Jisu. Ra raica ni sa cuva sobu, sa vakarau me tau na moku. Ra sarava tu ni sa mai lomodromu na kuita oya ena dakuna. Jisu na lewena. Era raica ni sa mai mavoa na nodra Kalou dokai. Era galu ga ni mositi ira. Era druka ni a vosota ga e baleti au. O, e ologi koya ga na damudamu wale ni dra. Nona icegu e taqa ni sa colata na noqu ca ena yagona. Ra raica sa kau mai na ivako me tuki ki ligana. Ra sarava tu vakosa dromu ka yali yani vakadua. Drodro na dra. Me na cava mada na noda masu. Kerea me sa masu mada. Tamai keimami mai lomalagi, me vakarorotaki na yacamuni. Na vakalevu na Kalou na yakavi nikua. Na vakalevu na nomuni tuvatuva, nomuni veivakarautaki, nomuni veimaroroi, nomuni veitaqomaki ena neimami bula. Na vakalevu na ua tale oqo na Kalou keimami sema yani vei kemuni. Keimami rai ga vei kemuni na Kalou. Keimami kerea vei kemuni na nomuni veivakalougatataki vei keimami ena bogi nidai. Keimami na lako curuma na lomamuni dua na ua oqo na Kalou me keimami na rogoca kina na nomuni vosa. Keimami sa kerea na Kalou na Yalo Tabu me tiko vata kei keimami. Keimami kerea na Kalou na nomuni veivakarautaki. Vei keimami na nomuni dra na Kalou me keimami maroroi ka taqomaki ena qeteqete ni ligamuni. Vinaka vakalevu na Kalou na ua tale oqo na Kalou keimami vakanamata vei kemuni. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na nomuni tuvatuva kei na neimami bula na nomuni tamata. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki vei keimami na siga nikua na itavi kecekece sara keimami vakayacora. Ke rawa ni keimami sema eke ena bogi nikua sa ka levu na vakavinaka. Ena nomuni loloma, nomuni veimaroroi kei na nomuni veitaqomaki na Kalou. Vakarau Turaga me keimami na rogoca na nomuni vosa. Keimami vakanuinui ka keimami sa vakanamata ga vei kemuni na Kalou ena bogi nikua. Keimami sureta na Yalo Tabu me tiko vata kei keimami. Me na dolava na yalo i keimami vei kemuni na Kalou, me na rawa ni lutu na nomuni vosa, me lutu ki na qele dina ni vakabauti kemuni, me tubu ka kadre ka laurai votu vei keimami na Kalou, ni keimami bulataka na veika ko ni gadreva me keimami bulataka na dela ni vuravura oqo na Kalou. Masulaka tale na nomuni tamata ena gusumuni na Kalou ena bogi nikua. Keimami vakacabora na bula vei kemuni. Keimami kerea na Kalou ni ubi koya na nomuni dra na Kalou. Ni turaviti koya ena bogi nidai na Kalou. Me kua ni rogo na domo vakatamata, me rogo na domomuni na Kalou. Na nomuni vosa na lako na Kalou, Turaga, keimami kila na Kalou, nomuni vosa rui gata ka mucu ga na iseleiwau batirua. Keimami gadreva na Kalou na ua tale oqo na Kalou me cakacaka yaco na nomuni Yalo Tabu na Kalou. Tagutuva laivi na veigasau vidi kece ga ni meca na Kalou. Vorolaki kece na ilati ka via vakalatilati na Kalou ena bogi nikua. Ke dua na ka me yaco na Kalou ena bogi nidai, me yaco ga na lomamuni na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni tamata era na vakarorogo na Kalou. Keimami sa masulaki ira Turaga na bogi nikua Turaga, ni ko na veisotavi na nodra bula. Ni keimami na suka eke na Kalou, ni ko ni sa suka tawa na Kalou, ni ko ni sa veivakarautaki. Vinaka vakalevu na ua tale oqo, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Vakatusa tale ga vei kemuni na neimami bula druka, bula malumalumu, bula dau vakayacora levu na veika sega ni vaka na lomamuni, na lomamuni, siro sara vei keimami na nomuni dra. Keimami cuva ka masu ena yacamuni Jisu, talei dina e duadua ga. Vinaka vakalevu sara, ni bula vinaka tale na veiwekani, eda rawa ni da mai sota tale tiko ena yakavi nikua, e. Kila, da vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou. Ni rawa ni solia vei keda na yalo me da mai sota, dina ni so tale na vanua e rawa ni da via digitaka me da gole kina ena yakavi nikua. Ni da nanuma me da mai veitalanoa ka veitauraki tiko ena vatavata oqo, ka levu na doka, vakavinavinaka tiko vua na Kalou ena vuku ni nomuni bula. Nikua tou sa na tosoya na ilakolako ni vakabauta. Raica ni tou sa na toso tiko i liu, keitou na tomika tale tiko mai na vanua tou sa sivita tiko yani. Me kakua ni na dabuti sevata na veivakavanua eso da lako tiko kina. Ni vosoti au, meu tovolea meu share mada ga ni vakatotolo. Na qori na vanua na tiko kina, eda sa na tomana tiko qo na taubale ni vakabauta, e? Eda na taubale ni vakabauta, ya na ka e vakatokai kina o Eparama me tama ni vakabauta, e? Eda mai vakatokai koya tiko nikua. E tou a raica tiko na noa, na vakasama ni Joni wase 3 tikina e 16, "For God so loved the world." Se ni sa lomani ira kai vuravura vakaoqo na Kalou, solia kina o koya na Luvena e duabau ga, e? Yaloyalo ya sega sara ga ni ka vou. Yaloyalo ya sa laurai tiko mai. Baleta ga ni so na gauna eda dau kaya tiko, so vei ira na wekada, tiko na Vola Tabu vou, tiko na Vola Tabu makawa. Vola Tabu vou, Veiyalayalati Vou, Vola Tabu makawa, Veiyalayalati Makawa. Vaka me sa tukuni vaqo, koya qo me tauri, koya qo me cava. Kua ni vakabibitaka. Okay, vei keitou na bula mai neitou vanua. Sasavawa ni Buka, Naitasiri, so na saitai levu qo. Ra, na neimami sele, neimami sele dau vaka me dia balavu tu, okay. Ka voli ga na yamena sa qai lai caka, dau vinaka me dau balavu tiko na diana. Okay, kevaka o na taura e dua na nomu Vola Tabu, okay, ka vaqo, au sa taura ga na Veiyalayalati Vou, na Vola Tabu Vou. Okay? Ni ratou na Vola Tabu Vou na New Testament, na Veiyalayalati Vou ya. Sega na Veiyalayalati Makawa. Ya vaka ga o taura tiko dua na isele, sega na diana. Baleta na sega sara ni vakila na veitalanoa caka tiko i sana dua. Lelevu mai vagataka na ka tukuna o Paula, vagataka na ka tukuna o Pita. Ni caka qito toka ga koya ena mala ni vosa ga koya volai toka i kea. Me rawa ni matata vei keda. O na vakaraica tale na vosa ya, ka saga mo lai raica na vanua cava e yavutaki toka mai kina o koya e vosa tiko, ena nona mai vakamacala tiko na ikumukumu ko mai vakamacala tiko o koya vei ira. Okay. Na veitalanoa ya ko kedatou na lakova tiko nikua na taubale ni vakabauta ni o Eparama. Na nona raica tiko o koya me kauta o koya na luvena, na luvena e duabau ga. Okay, ko lomana o koya, me lai vakacabori koya me isoro kama ena dua na ulunivanua ko na qai vakatakilai vua. Okay, kevaka o ni na via vakamuria vakatotolo nomuni Vola Tabu, de na sega na gauna meda na veitalanoa kina. E a na vanua a qai lai volia lesu tale mai o Tevita vei Orinani na Jepusaiti. E a tale ga na vanua via tara kina o Tevita na vale tabu qai tukuna vua na Kalou me kua. Ko na vanua ni buturaki sila ni Orinani. Ena gauna sa basika kina o Solomoni, o Solomoni qai tara na vale tabu ena ulunivanua o Moraia, ya koya kau kina o Aisake. Ena yasana sa vakarautaka oti ko Tevita na tamana ena rara ni buturaki sila ni Orinani na Jepusaiti. Na vatu sara ga ko buturaki sila tiko kina o Orinani. E a na vanua koya kau kina o Aisake me lai cabori kina. E a tale ga na vanua e coka kina na cornerstone ni vale tabu. Ko tukuna tiko vaqo, raica na vatu era sa cata na matai ni vale. Yaco na kena ivakadei ena tutu ni vale. Ni ra tara vale tiko yani na Jebusites, me ra yaco yani na vanua ya. Ena gauna sa tawani kina, era levea tiko na vatu qo. Baleta ni se bera tu vei ira na cava, na kila ka, e? O cei me lai qiva na vatu qo? Ra levea tiko ira, ra cata tiko na matai ni vale. Era sega tiko ni kila ni vatu ya ko ivakadei ni tutu ni vale. Ya sara ga na vanua ko e coka kina na cornerstone ni vale tabu. Na gauna sa qai mai tara kina o Solomoni, coka sara ga kina na cornerstone. Na cornerstone e lako tiko mai na vosa na akrogniaios, stone cornering. Okay, tou sa raica na vakasama ya ko tou vakamuria tiko, e sega sara tiko ga ni ka vou. Vosoti au. Na noa, kedatou a raica tiko mai kina o kedatou na the way of justification by faith. Na sala ni noqu vakabulai ka tiko na veivakadonui e cakava na Kalou vei au. Sega ni dua kina noqu cau. A taura. Loloma wale ga dou sa cava, vakabulai kina, sega ni vuna o kemudou. A cava? A isolisoli wale ga ni Kalou. Niu sa yaco mai na icabocabo ni soro, qo na vanua e cakacaka kina na Kalou vei au. Okay? Me rawa vua me solia vei au na veivakadonui meu torova doudou tale na Kalou. Ena gauna au qai toro tiko yani kina o yau, au sa toro tiko yani ena kaukauwa ni dra. Koya sa mai ologi au eke. Okay. Okay, ni tou sa biuta na icabocabo ni soro, me tou sa lako. Okay, the way of justification by faith. Tou sa toso yani, tou sa na qai mai donuya o kedatou the way of separation and sanctification. Na sala ni noda vakatikitikitaki, na bula tawasei, se na bula vakatabui. Okay, tou na raica na vakasama ya, kevaka au na wilika mada ga e dua na tiki ni Vola Tabu, au sega ni biuta tiko ena vatavata, ena veitalanoa nikua. Rogoca oqo, oqo na Cakacaka wase 2, ena tikina e 38. Na ka e tukuna oqo. Sa qai kaya vei ira ko Pita, dou veivutuni, ka papitaisotaki ko i kemudou yadua ena yaca i Jisu Karisito, me bokoci kina na nomudou ivalavala ca, ka dou na rawata na Yalo Tabu me isolisoli. Okay. Ni o sa raica na veituvatuva ni vakasama oqo, ena qai tukuni tiko vaqo, papitaisotaki, me bokoci kina na nomudou ivalavala ca. A taura. Okay, keda na veitalanoataka vaqo, vakacava na ivalavala ca sega ni bokoci mai Kalivari, mai na icabocabo ni soro ya? Okay, ya na veitalanoa kedatou na cakava nikua, me rawa ni matata vei keda na cava e caka ena icabocabo ni soro, na cava e mai caka ena beseni qo ni vuluvulu, kei na ka rau dui matataka tiko rau. Okay, ni tou tiko na vakasama qori. Eda qori tou sa mai dabe toka na Lako Yani wase 40. Okay? Na yaloyalo me donu me tou mai vakila o kedatou na cava na vu ni kena yaco na ka e yaco tiko oqo. Lako Yani 40. Qo na gauna vakarau mai sogo kina na ivola ni Lako Yani, na gauna sa tara oti kina na vale tabu. E dua na ka e yaco i ke, qai veivakananumi ka vakavuna na kena volai na veika ka volai tiko ena ivola na Vunau ni Soro, ka da veitalanoa tiko kina. Okay? Ia ni sa kau cake na o mai dela ni vale ni Kalou, era sa qai cavu tu me lako yani ko ira na Isireli. Na gauna oqo me ra sa qai torova kina o ira na cava? Na vale tabu. A taura? Ke a sega ni kau cake na o, o ira sa sega ni torova rawa o ira, sa rere bulabula sara ga. Na tamani domobula. Okay. Me tukuni vaqo, era na sega ni lako yani ka yacova na siga sa kau cake kina. Ni sa tiko na o i Jiova e dela ni vale ni Kalou ena siga ka sa tiko kina na bukawaqa ena bogi, ena matadra kece ga na Isireli, ena nodra ilakolako kece ga. Koya oqo ra sa qai rerevaka tiko na Isireli na torova yani na vale. Wili sara toka ga kina o Mosese. Ni duru o tu ena siga, duru bukawaqa ena bogi, sinai tiko na loma ni vale ni veitavaki na vale tabu ena iserau i Jiova. Okay. E cava qori na ka ko sa tukuni tiko qori, e? Kevaka sega ni kau cake na o, e cava? Okay. E veivakananumi tiko na Kalou vei ira. Dou raica na ka au a cakava vei ira kai Ijipita? Noqu tabe kemudou cake me vaka na taba ni keli. Noqu kauti kemudou mai vei au. Na Kalou e saga me kauti ira mai na Isireli mai Ijipita, me kauti ira mai vua. Tukuna o koya, dou cakava na vale tabu me noqu, meu tiko na kemudou maliwa. Sa toso voleka sara mai. Ia na gauna mai tara oti kina na vale tabu, ra dro tale na tamata. Sa qai vaka me veicalati kei na vakasama ena noqu kauti kemudou mai vei au. Ena vuku ni vakasama ya, ni tou vakaraica tiko mai na Lako Yani wase 1 ki na Lako Yani 18, qori na gauna ya sa ra sereki mai kina vakabobula me ra sa biubiu mai. Kei talanoataki tiko ena imatai ni wasewase ni Lako Yani. Ni o yaco mai ena Lako Yani, na wase 19 kei na wase 40, na kena iyaloyalo ni nodra mai tiko na Isireli ena iserau ni Kalou. Okay, iko na vakaraica tiko qo. Kevaka au na vosota, e, vosota io vakalailai. Kevaka au na suka vakalailai na ivola ni Vakatekivu. Ke o summarize-taka, se o umana vata ga na ivola ni Vakatekivu me dua ga se rua na kena yatuvosa, ena tukuna ga vaqo o koya, separation for blessings. E? E vakayacori na veitawasei me yaco vakavurea kina na Kalou e dua na kalougata. Tawase na butobuto mai na rarama. Okay, siga bogi. Tawase na wai mai na wai. Tu na maliwa lala, tu na wasawasa. Tawase na wai mai na vanua mamaca. Sa qai tu na wasawasa, tu na qele mamaca. Tubu kina na kau kei na cola. Okay. Iko na vakaraica na bula lako tiko mai ya, lako tiko ga na vakasama ni cava? A cava tawase? Tawasei o Jekope. Tawasei o Noa mai vei ira na kena vo. Okay? Tawasei o Eparama mai vei iratou na wekana. Lakolako rau tawase o Jekope vata kei Aisake. Tawasei o Josefa mai vei iratou na tuakana. Na veivakarautaki ni Kalou ko ratou lako tiko kina. Okay, ni sogo na wase ni vola ya, ira sa tu mai Ijipita. Na Lako Yani, na ka ga veitukuna tiko na Lako Yani, Veitukuna vaqo o koya, delivered into his presence. Era sereki mai na Isireli me ra kau mai ki na iserau i Jiova. A taura. Okay, sereki me ra kau mai. Ia qo tou sa raica, delivered from bondage. Era sereki mai na veivakabobulataki me cava? Me rawa ni ra mai tu cake ena iserau ni Kalou. Into his presence. So, e sega ni na donu kina na vakasama oqo. Eda sa galala. Sa mate o Jisu, sa sereki keda mai na noda bula ivalavala ca. Eda sa galala. Taro oqo, galala mo cava? Galala mo lewai iko tale vakataki iko? Galala mo vakaveitalia? Sega. Delivered from bondage, o sereki mai na veivakabobulataki mo kau mai into his presence. Alright, ni o sa dabe tiko ena presence ni Kalou oqo, only then and until then na qai tukuna vei iko na Kalou na gaunisala on how to approach him. O na torovi koya vakacava? Okay, na gaunisala ni nomu torova na Kalou, koya ko da veitalanoataka tiko na ivola oqo. Ena iyaloyalo ni vale tabu ko da veitalanoataka tiko. You are not delivered from bondage, okay? From being a slave to sin, mo rawa ni mai lewai iko ga vakaveitalia. Eda sa lala ga. Warai, warai tamana. E? Warai. You are delivered, me rawa ni kau mai into his presence. Ena iserau ni Kalou oqo, ni o sa na yacova mai, kila na cava na mai caka? Mai caka kina na lotu. Ya na ka tukuna o koya vei Mosese mai na vunikau. Sa lai kauti ira mai na Isireli, dou na mai qarava na Kalou i ke ena ulunivanua oqo. A taura. Alright. A cava sa qai yaco? Na ivola tou sa mai raica tiko i ke, ni qai mai basika na ivunau ni soro. Qai mai volai na vunau ni soro ena nona ka mai vosataka na Kalou, baleta ni ra sa sega ni torova rawa na vale tabu o ira na Isireli ko ra kau tiko mai qo me ra mai tiko ena iserau i Jiova. A taura. Era sa sega ni torova rawa, Mosese sa sega ni torova rawa. Sa qai tukuna na Kalou vua, okay, Mosese, sa qai kaci tu ga na Kalou mai na loma ni vale tabu. Qai kacivi Mosese i tuba. Okay, qo na ka me caka. Baleta ni sa sega ni ra qai bula rawa na tamata ena iserau ni Kalou. Na Kalou koya a kauti ira mai na veivakabobulataki me kauti ira mai vua ki na kena iserau. Okay? Ke balebale sega ni rawa ni na yaco i ke na bula ni cava? Vakatau ga. Na Kalou sa na kauta mai na tamata ki na dua na bula e vakaivakarau. Okay. Baleta ni ra sa sega ni torova rawa na tamata, na ka sa qai cakava na Kalou, sa qai vakarautaka o koya na sala me ra torovi koya kina na tamata. Ko na gaunisala sara ga ya ko tou vakaraica tiko. No ira na tamata era sa sega ni approach-taki koya rawa. Okay? Sa qai vakadavora tiko o koya na gaunisala me rawa kina vei ira na tamata me ra torovi koya mai, me ra kila na ka era cakava, nanuma era torovi koya tiko mai qo na tamata ivalavala ca. Ia me kakua ni mokuti ira se vakarusai ira na iserau lagilagi, na iserau savasava ya. So na ka e cakava na Kalou, dolava koya vei ira na matamata me ra curu mai. Ni bera ni ra torovi koya me ra volekati koya yani, e biuta rawa vei ira na Kalou e dua na gaunisala ni veimaroroi me kavotaki ira rawa. Sa taura, ya na cava? Ko na cudru me sau ni valavala ca, sa cava? Sa namuraka rawa o koya vua na kedatou isosomi ena icabocabo ni soro ko tou a vulica tiko na bula. Na cudru ya me tavulaki rawa vei koya ko e matataki iko. Nomu qai toro yani na cudru, e dua sa cola rawa na cudru ya. Okay. Ni tiko kea noqu vakasama. Au vakasamataka dua na gauna. Au motoka tiko i vale. Au raica tiko ga dua na gauna e vukivuki caka tiko i vale, vica na yabaki sa oti. Au raica vaka e duatani tiko, e. Sa vaka e so na veitalanoa niu kabeni vaqo duidui. Au sa raica dua na, vaka e dua na kava spray tiko vua na motoka na boot. Sa lai siqe na lomaqu. Sa dua na ka rairai yaco tiko qo, au sega ni kila tiko i vale. Dua ga na siga au duri sara toka ga i tauni Nausori, au sa raica ni cici mai na motoka, au raica ga mai na cina, au sa vakila e duatani na ka au raica. Sa vaka vakadeitaka vei au e dua na leqa e yaco tiko. Au sa mani mai tarogi koya e kauta mai na motoka. Io, talailai. Tarogi koya, watina na noqu daku, koya gona tou dau vei ratou ni tou na noqu lewe ni vale. Au tarogi koya, sa cuva o koya, koya draivataka mai na motoka. Na cava, na cava dou vunitaka tu vei au? Au raica na cina, vaka e duatani vei au na, sa qai tukuna o koya, isa, vosoti au. Au sega ni via vakauta mai na leqa, baleta nanumi ga, mani tukuna o koya nodratou ile. Okay, sa vinaka, vodo, tou lako yani vale, tou lai veitalanoa. Yaco ni vale au sa lai taro. Tukuni tiko, coqa na motoka. Na yasana mawi. Coqa vua na cava? Kila ga ni da tamata. A lako tiko na soli ulubale, noqu cauravou. Au sa kaya vei koya, okay, rogoca, tou sa na vakarau lako qo vei ira na ovisa. But ke o coqa e dua na railing, bati ni gaunisala, then we supposed to pay the price. A toka. Ena sega ni rawa ni levei. Ni saumi. Vakacava? A qai cuva noqu cauravou, a tuturu rua ni matana, a qai tukutuku o koya. Kau biuta tiko o koya na gauna ya, tukuna ta. Sota, au lako mai na ikaciwa, qo na italanoa dina. A yaco sara ga na crossing qori mai Bawa ni Daiyalo, na kasiki ya. Au sa takosova na crossing. Qai dua na tamata qai ova mai vua na moi ni motoka. Koya e davo mai vakababa, au sega ni coqai koya vakadodonu. E bika mai na dela ni motoka, lutu. Au sa via kele. Au qai rere niu raici ira tamata ra sa cici yani. Vaka ga dua na high speed chase a caka i Suva na rua na siga sa oti, e? Dua na hit and run. Okay. Au sa, oi, qai vakacava? Au sa cici mai, au sa qai rai lesu. Au raica tamata ya sa tau ga tu cake, sa taubale, dua na turaga ni Idia. Oh, you okay, boy? Iko kila tiko ni sa cala ya, iko dodonu mo kele ga. Io, sa rerevaka sara ya na tamata sa cici mai. Se qai via vula tolu tiko beka ga na tara na nona laiseni. Okay, okay, boy. Ena vuku ni dodonu ni lawa, ni o koya e voroka na lawa, e dodonu me na tu cake me saumi tale. Sa ratou tabaki iko na ovisa, sa ratou kila, sega, sega ni kilai. Okay, boy. Ena vuku ni vakasama ya, mo vosota sara. O yau sa na kauti iko nikua ki na siteseni ni ovisa. Rai mo ratou lala ratou i vale, e? Au sa na kauti iko i vale ni na siteseni ni ovisa nikua. Mo saumi taro ena vuku ni ka iko a cakava. Na ca kece e cakava e dua e dodonu me saumi. Au sa na kauti iko. Vodo. A keitou vodo vata kei noqu lewe ni vale, tinana, keitou sa cici mai. Mai vei na ikaciwa? Okay, tou lai rai na kasi. Vata qo rawa ni tiko kina na ripote ni coqa qo. Keitou se qai kele ga ni na kasi. Sa lade sara ga mai tu dua na ovisa. Dua vei ira na vasu. Motoka sara ga qo, motoka sara ga qo. Lako mai o koya sa mai vosa dusidusi. Okay, wa, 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 sobu yani, sobu yani. Iko sega ni vesuki keitou. Keitou kauti keitou mai. So it's only proper that you move back into the station, tou na qai lai veitalanoa vei. Okay? O yau ga au tukuna me kau noqu cauravou. Baleta ni dodonu me saumi taro o koya ena vuku ni ka yaco. Ia baleta ni dodonu me saumi taro o koya ena vuku ni ka yaco, o na tamata ga ko e tukuna me na tau vua na kena itotogi. O koya tale ga ya sa tekivu sara ga i kea me sa tekivu duri na maliwa ni lawa vata kei na luvena. Au sega ni via tabaka meu totaka na ca. Baleta kevaka au na tabaka meu totaka na ca, au kila tiko ena dua na gauna mai muri, I have to hire a lawyer to defend him. Okay? Au sega ni vinakata me yaco. Okay. Toso yani. A keitou qai veitalanoa. A rau sa lai veitalanoa i loma. Sa tukuna o koya, keitou sa na vakamoceri koya na sele nikua, na moce nikua, meu qai veilewai na Moniti. Au kaya, vosota sara, that won't happen. Sega, keitou sa vakaqa, rogoca vavinaka. Kevaka iko dau cakava qori vei ira eso tale na tamata, you won't do it to my son. That won't happen. Au na kauti koya lesu tale neitou vale. For your information, e au kauti koya mai ke, au na kauti koya lesu i vale. Taura ga nona itukutuku. Kevaka e sega, then we have every right me keirau present-taka na itukutuku qori as our mitigation factor before the court of law. Okay, ka wale ga na cakava, dou taura ga na itukutuku. Sa keirau mai vakadinadinataka nikua. Keirau sega ni deny-taka. So keirau na sega ni deny-taka, keirau sega ni via defend-taka tale ga na cava. Keirau vakadinadinataka. So na cava dou vakatulewa dou via cakava, dou cakava. Lako mataveilewai. Okay. Sega me keirau sa lako mai kina mataveilewai. Keitou sa qai lako vale, keitou lesu tale vale. Yaco mai na mataveilewai, au sa kauti koya i vale, au kauti koya sara tiko ga valelevu. Sa kacivi mai. A qai tu cake o yau. O koya ga ko e tukuna me kau mai o koya na mataveilewai. Sa qai tu cake tale o yau meu lai matataki koya. Meu tukuna o yau na tamana. Okay? Au se lako tiko ga meu lai raica dua na cava. Au qai lesu mai, sa vesu toka na cell, sa tukuni me sa kau me lai remand. Sa lai remand i Korovou. Tukuna sara au, sega, sega ni rawa. Sega, ko sa lai remand. O cei tukuna qori? A ratou sa tukuna, okay, wawa tiko keri. Cabe au lai raica turaga ni ovisa tiko mai cake. Na cava dou sa cakava qo? Koya sega ni dou vesuki koya. Keirau kauti koya mai voluntarily. So, okay, sa ratou, io, baleta ratou, okay, o tiko keri, lako sara na legal aid, lai raica legal aid. A qai qiri tale mai o ratou ke valeveilewai. Au qai lako yani, keirau sere tale mai. Tou ko drau sa lako drau a veilewai tu. Okay. Ena vuku ni vakasama ya, na gauna sa tau kina na kena itotonu, me sauma e dua na uma ni lavo, e vica na drau me sauma o koya. Na tamata ga koya e kauti koya mai, ni dodonu na ca kece e caka, e dodonu me dua e cola na kena isau. Ena siga ya au tatara tale kina noqu taga o yau meu sauma kina na dinau. E biuta mai na mataveilewai me colata o koya ena vuku ni ca e cakava. O koya e tu cake tiko ga. Na ka kece au mai cola tale tiko o yau, e. Ka kaya mada ga eso, ei, o kila sara ga ni o na sauma ga iko, na cava mada ga iko kauti koya kina? Sega ni dodonu ga me vaya. Na ca kece e cakava e dua me kila o koya ni dua ena sauma na kena isau. Ena vuku ni noqu gone tagane qo se form 7 tiko o koya, a sega ni tu ena dua na itutu. Rere beka, a sega ni tu dua na itutu vakailavo me sauma kina. O koya ga koya e bole me kauti koya mai na mataveilewai. Ko me cici wavoki tiko na vica na gauna ya, na gauna sa sega ni donu kina na vakatulewa e caka. Koya tale ga na sauma tale ga na itutu. Okay. Ya na iyaloyalo tou vakaraica tiko mai na noa. Keitou sa na vakarau toso qo i loma. Okay. Ya na vuna, ka tiko na vaqo, sa sega ni curuma rawa na vale ni veitavaki o Mosese. Sa qai kaci na Kalou mai loma vua. Sa qai tukuna vua na Kalou na ka me caka. Na cava e vinakata na Kalou? Kei qo na Kalou savasava. A taura, sa wilika ni Vola Tabu, e Kalou savasava. Baleta ni Kalou savasava koya, na nodra ca na tamata, era sa sega ni torova rawa tiko kina ira na vale tabu. Baleta ni Kalou savasava, e vinakata koya me savasava na cava? Na rai. Ni Kalou savasava, e vinakata koya me savasava na yalo. Ni Kalou savasava, e vinakata me savasava na lewa. Me savasava na ka e kania na tamata. Me savasava na veimaliwai nodra nona tamata. Baleta me savasava na loloma, me ka dina na loloma ya. Me savasava na ivakarau ni noda veivosaki. E savasava na ivakarau ni bula. E yaloyalo kece ya keitou sa vakaraica tiko qo ena loma ni vale tabu tou veitalanoataka tiko. Na gauna qai vola kina o Mosese na vola ni na Vunau ni Soro. Rogoca vinaka qo. Na Vunau ni Soro qai biu kina na ivakamacala on how to approach. Mo approach taki koya na Kalou qo. Ya na vuna iko na raica kina na design, na symmetrical design ni Vunau ni Soro. Tekivu sara ga wase 1, wase 7, na vakacabo isoro. A taura? Oti ya wase 8 ki na wase 10, ratou buli na bete, ratou sa mai tawasei kina na matabete. 11 kei na 15, na nodra tawasei na vukavuka, na veivakasavasavataki vakayago. Yaco mai na siga ni veibuluti, 16, 17. Oti ga cadruti cake tale. Sa na qo veivakasavasavataki vakayago, veivakasavasavataki vakayalo e sa na dua. Ratou buli na matabete mai na wase 8 ki na wase 10, 21 kei na 22. Na ivakatagedegede, na qualification. Me vakatara e dua me veiqaravi vakamatabete. Oti ya lesu cake tale ki na vitu na solevu. A taura ko datou tara tiko mai, e? Ka na vata ni lako sivi o ira ya. Rau veidonui tale vata kei na lima na vakacabo isoro ko tiko i sa na dua. Me yacova na gauna e sainitaka tale kina na Kalou e dua na covenant, e dua na veidinadinati vata kei ira na nona tamata. Ni qo na ka era na cakava, e nodra torovi koya tiko me ra qaravi koya. Ya na vuna e volai kina na vola na iVunau ni Soro, na ivakamacala ni nodra torovi koya o ira na nona tamata. Okay, na vuku ni vakasama ya, tou sa yacova mai na cabocabo ni soro, sa kavataki kedatou kina na dra. E dua sa mai cola na kedaru itotogi. A taura? O koya ga e vaqarai kedaru mai, e kauti kedaru dodonu me daru lewai. O koya e solia tale ga koya na itotogi me saumi. Qai cava? Qai cawiri tale mai o koya e dua na yasana me mai cola tale o koya na itotogi vata sara. Okay. Ya na vuna au kaya tiko kina, ko a talanoataka tiko ni talanoa i liu. Wai, na cava ga iko cakava kina? Sega. E dodonu ga, it's proper. Okay? Ni dua e cakava e dua na ka cala, e dodonu me cala. Me kau mai o koya na mataveilewai me saumi taro ena vuku ni ka e cakava. Ena gauna qai mai defend taki tale kina e yasana qo, qo e dua na veitalanoa. Ke raica na vaka na bula mai vale, au kauti koya ga mai, dodonu me lako mai na siteseni, dodonu me na tu cake o koya na mataveilewai me saumi taro ena vuku ni ka e cakava. Au sa tu vakarau ena dua na yasana. O yau ga au na colata tale na icolacola. Okay? All right. Koya oqo e vakayagataki tiko kina na wai. Na bese ni vuluvulu ya, e tou raica vakatotolo. E vica na yaca e kilai kina. Dua na yaca e kilai tiko kina oqori. Na taqi cava? Na taqi parasa. Okay, dua na yaca e kilai tiko kina ya. Dua tale vanua e yacana tiko ga kina na taqi. Taqi parasa se taqi. Dua tiko ga. Okay? Vunau tiko kina, maliwa ni vale ni veitamaki kei na icabocabo ni soro, sa toka ya. Koya na toka kea. Okay. Taro qo, e kau mai vei na parasa qo? Na parasa ko mai caka kina na taqi qo. Kila e kau mai vei? Sa volai toka qori. Na nodra iloilo parasa na cava? Na yalewa. Na gauna ya se bera na iloilo glass ko tiko vei keda tu. Ko na parasa ga, na parasa ga qori na kena taliva vinaka tu mai. Ratou ia toka o ratou na cava? Na ilovi ratou, ratou seruseru toka kina. Ena gauna sa tukuni me caka kina na taqi parasa, me taqi ni wai, me ka ni vuluvulu. Kei na veivuyava i loma ya, na vakasavasavataki ira. Na cava e yaco? Tukuna na Kalou, kau sara ga mai na iloilo parasa nodra na yalewa. Kena ibalebale sa tukuna vei iko e dua na itukutuku. Ni vakayagataki na parasa koya ra ilovi ira kina e shine. Kena ibalebale na gauna sa na caka kina na taqi parasa qo, ena cava? E iloilo, e iloilo. Tamata era na ilovi ira, na vanua e tu vakaca tu, era na raici ira kina. A taura. Na gauna e torova mai kina o koya na beseni qo, me mai caka na vuluvulu. Baleta ni iloilo tiko. O koya raica ga vaqo, raica o koya na ka sa tiko mai dakuna, vanua o koya sa lesu mai kina o koya. Mai vei? Icabocabo ni soro. Torova ga o koya na parasa qo. Raica o koya, au toro wale ga mai ke o yau ena kaukauwa ni ka koya caka mai muri qo. The way of justification by faith. Au toro tiko mai kina. Kena ibalebale, na ka kece keda na cakava tiko ena noda bula vakalotu, o cakava tiko ena vuku ni ka sa caka oti mai muri. Nomu torova mai qo, sega ni kena ibalebale mo sa vakanadakuya vakadua, sega, mo raica tiko. Kila baleta na cava? Na veimataka lailai ni ra yadra na bete. Matai ga ni ka ratou cakava mai ke, ratou mai vuluvulu, veivuyava o ira. Ra qai wawa tu. Wawa tu. Vacava, vacava? Kaba ga e dua rai. O io, sa via, e? Sa via laurai mai qo na cava? Vaka sa via rarama mai vale na vunilagi. A sa lako sara ga mai dua na isivi. Matai ni ko na bete ko na donu vua na vakauri madigi. Takiva koya na cava? Na qilo i sowaqa. Takiva koya, kauta vaqo koya na yasana ki na tokalau. Na north, e, kauta vaya koya. Na gauna ga lako kina koya, ko tale na bete ko tu vakarau me mai raica koya na ka vaka mai. Ke se vo tiko so na sui se bera ni kama vakaoti, lako tale mai koya na isivi, takiva tale mai koya, biuta vakatikitiki. Ena gauna vata ya, sa tukuni vaqo, "O!" Dou tukuna. "Sa laurai, sa kacabote na rarama." Mai na tu i cake. Okay? Na gauna ga sa laurai kina ni sa kacabote na rarama ya, cava e yaco? Sa lako sara ga o ratou na bete, ratou lai dolava na vanua ra sogo tu kina na lami mai soro, ra lai kauta mai. Gauna vata sara ga sa dola tale ga kina na vale tabu, o ratou me ratou curu i loma, me ratou lai tutuvaka na cina. Okay, kacabote ga na rarama. Dua sara ga na bete ko rau sa digitaki, bu. Vakadavori, vakadavori na me se na sipi ko mai vakacabori. Ka caka, dau vesu na ligana. Qai uluna sobu vaqo koya ki na cava, ki na ceva, na sau. Uluna sobu vaya, vesu vata na ligana kei na yavana. Sa uluna sobu na sau, na ceva. Qai vuki nona qavokavoka me qara vaqo na west. Ke qara na west, me qara vaqo koya va na vale tabu. Vale veitavaki, qai musu na domona. Gauna ga musu kina, dua na bese ni koula me takiva na dra. Okay. Oti ga mai na dra ya, lako ratou lai vakasavasavataka, kau mai na dra qori. E? Sa tekivu sara na soqoni. Rogoca. Ena gauna sa dau cakacaka kina na bete ena vuku ni ka me vakayacori. Sa biu na buka na gauna ya, biu na buka, biu na qilaisu. Me waqa. Ko na bete, ko na mai kai vakacakava na dra, me kureitaka na dra ni cabocabo ni soro. O koya na qai tu cake mai o koya mai na yasana mai na tokalau. Me dakuna o koya ki na icurucuru, matanikatuba, me dakuna o koya na tokalau. Koya me qara vaqo o koya ki na ra, ki na vale tabu. Na gauna ga cabe mai kina na matanisiga, mokuti koya donu sara tu ga cabocabo ni soro, na shadow, dusia sara tu ga na gaunisala. Kila na shadow, na tu cake mataka lailai, e? Cabe na siga, na kemu iyaloyalo e cava, balavu. Okay, koya na tu cake ga koya, dakuna ki na tokalau. Qara vaqo koya na ra. Cabe mai na matanisiga. Sa basika sara ga na cava, na iyaloyalo ya. Beg, Davo vakadodonu sara tu ga mai, ko na gaunisala, o koya na muri. Oti i ke, i kea, i kea. Taura o koya na dra. Tolo ni cabocabo ni soro. Biuta vaqo o koya mai na north west. Sa qai cauiritaka vaqo o koya ki na cau, ki na south west. Ia na ka e caka tiko. Okay. Vanua qori sa na toka kina na veiqaravi. O sa tou na sega ni vatarava mada e na cava na veiqaravi era vakacakava tiko na bete i loma, e? All right. E kena ituvatuva ya. Cava na kena inaki? Me dau vuivui kina, ia me viri tu ena maliwa ni vale ni veitavaki kei na icabocabo ni soro, mo qai sova kina na wai. Me caka tiko kina na vuluvulu. A taura? Vuluvulu ni cava? Bera ni ra lai cakava na ka ni vakacabo isoro, vuluvulu. O ratou na tawase. Gauna ga sa tukuni, sa cabe na rarama. A ratou yavala sara ga na vakarautaka na isoro. A ratou curu tale ga, o ratou ko sa donu iratou na madigi, na ratou lesilesi. Me ratou curu na loma ni loqi tabu, me ratou lai tutuvaka na cina. Ratou tawase ga i kea. Ko na beseni qo, ko ra vuluvulu tiko kina. Ka donu. Okay. Rogoca, sega wale ga ni vuluvulu o iko, vuluvulu ga ligamu. Era veivuke tale ga ena nodra vui o ira tale na vo ni matabete ko ra veiqaravi. Sa rawa ni taura na lesoni, e? Okay, lesoni sa na tiko kea, iko sa na tekivu kila. Nomu job ga o iko vei iko. Ke tiko tale ga na nomu itavi vei ira tale ga na wekamu ko ra bula wavoliti. Na cakacaka. Na sa marautaka tiko keda na cava? Na ka sa caka mai na icabocabo ni soro, tou sa toro doudou mai qo. Qo na vanua ni cava? Na sala ni veivakatikitikitaki se na bula vakatabu. Tou na raica ga o kedatou na caliva, tou na raica tiko ga na cava? Na ka ko tiko dakudatou. Na cava ya, na icabocabo ni soro. Kena ibalebale sega ni rawa ni o lako sivita sara. Okay. Na cava e yaco tiko kina? Okay? Eratou na cava? Cava ratou na mai cakava ratou? Tou kerei Emosi mada na voto, e? Au dau raici ni sisi na voto tiko ga, ni kou sa qai raici brother Emosi, vinaka vakalevu. Okay, brother Emosi, kerekere, wilika mada mai vei kedatou na tiki ni Vola Tabu. A ratou na vuluvulu kina ka vuya tale ga na yavadratou ko Eroni kei na luvena. Ni ratou sa curuma na vale ni veitavaki, eratou na qai vuluvulu ka vuya ena wai, me ratou kakua ni mate. Okay. Se ni cava? Se ni ratou tarova na icabocabo ni soro, me ia na cakacaka, me vakama na ka sa cabori vei Jiova ena bukawaqa. Okay, se ni ratou torova, e? Torova na icabocabo ni soro. Me ratou qai cava? Ratou qai vuluvulu ka vuya tale ga na yavadratou, me ratou kakua ni mate, ia oqo sa lesi vei ira me ra cakava ka tawamudu vei koya kei na nona kawa ena nodra itabatamata kece ga. Okay. Tou sa raica na ka sa yaco tiko ya? Sega ni o vuluvulu ga. E tiko tale ga na nomu itavi ena vuku ni cava? Ni matabete qo. De so na ka e sega ni raica tiko o koya cava? Koya e tiko e yasamu qori. O na raica o iko, na veivuke o iko na cava? Na veivakasavasavataki. Sa taura? E sega ni siteseni ni ovisa me cemuri i tuba. O iko duka tiko, sega. E noqu itavi niu raica e dua na leqa. Meu cava? Dua na dukaduka toka qori, meu vuya. Sa taura. Koya na vuna au kaya tiko kina Okaladi, kemuni na veiwekani da sema tiko. Ena gauna ni veidigidigi, au sa dau kurabui dina ni qai dau yaco tiko me so na volavola. Kevaka e dua e volavola tiko ki na matabose, da kaya nona dodonu me volavola. Na taro qo. Na nona dodonu me volavola e sega ni vukici koya kina me donu. Baleta me donu o koya, ena kila o koya na ka dodonu me cakava ena veiqaravi vakamatabete ena soqosoqo lotu qo, na vale tabu qo. Ni veiqaravi tiko o koya vata kei na Kalou, o koya ena vuya tiko na ligana, na yavana, ni torova tiko o koya na vale ni Kalou me veiqaravi. Koya na raici ira tale ga na matabete era tiko e yasana. Ni tiko na nona itavi me vukei ira o koya. E gaunisala ni veivuke da veitalanoataka tiko. Sega ni gaunisala ni noqu laveti au cake, meu donu o yau, o yau savasava, au vinaka cake, kau tabaka sobu e dua. Raica na noda sega tiko ni dau matata vei keda na idusidusi, na blueprint ni gaunisala e vakadavora na Kalou. Ya na vuna sa dau veitarataravi kina na cava? Na ivola, na ivola, na ivola. Na wekaqu, au kaya tiko, ke iko sa raica makawa tiko e dua na leqa, na cava iko cakava tiko mai na gauna iko a raica kina? O a sega ni lakovi koya Mo drau vuivui. Mo drau vuluvulu. Mo vukei koya ena duka na soso koya ka biuti koya tiko. Kevaka e sega ni caka tiko ya, then there is something wrong. I mean, terribly wrong with our Christian work. We are not doing what we're supposed to do. We are not being Christ-like to our fellow brothers and sisters. Kena ibalebale, o dou kaya tiko, raica, ke dua me tou qaqa ena matabose qo, ena isoqosoqo lotu, me qaqai o koya e volavola qori. Baleta o koya e sega ni cakava na ka e dodonu ka tukuna na iVola Tabu me a cakava. Ke o sa raica na wekamu, e dua na ka e cakava o koya e cala tiko e matamu, lako lai vosa vua, lai vunauci koya drau tiko ruarua. Kena ibalebale qori se dodonu me caka makawa. E sega ni qai dodonu me mai volai tiko vaqo, me kua ni vakaitavi mada o koya baleta ni cava. E dua na ka e leqa tiko. Rogoca, tou sega ni mai, tou kaya, tou sega ni mai dua na mata pokisi ke. Sega. Qo tou cava. Okay. Keitou sa raica mai qo na icabocabo ni soro parasa, se icabocabo ni soro sitimi, na icabocabo ni soro sa kama taucoko, na icabocabo ni soro ni Kalou, na icabocabo ni soro i Jiova, na icabocabo ni soro cava tale. Ko tou raica mai ya. Kena itekivu, cabocabo ni soro qele ga, cabocabo ni soro vatu, sega ni ta vatu ta, vatu ga ra tovi mai na vatu lelevu mai ni. Na veivakasavasavataki e vakayacori ena dra. A taura? Okay, tou sa yaco mai ke na veivakasavasavataki e vakayacori ena wai. Na rua na veivakasavasavataki. Okay. Na icabocabo ni soro, iko na raica tiko kina qori, na iyaloyalo tale ga ni Lako Yani wase 12. Na dra ena kana vata ni cava? Ni lako sivia. A taura? Na vakasama ni veivakasavasavataki ya. Me a sega ni vakatakilakilataki tiko na vale, e cava e yacovi ira na bogi ni siga na kana tiko? Vakadua, tei tarawau na siga, o ratou na cava? O ratou na ulumatua. Tei tarawau vadua. E baleta ni vakatakilakilataki tiko na vale, e calati iratou kina na mate. A taura. Kedatou qai sivi toka kedatou na imatai ni checkpoint. Sa dodonu me tavaki kedatou na mate. Ia na cava sa ka ologi kedatou? Na dra. Okay. Sa ologi iko na dra. Kena ibalebale iko sa na biubiu i ke mo sa tekivu lako, na nomu lako yani qo. Na nomu lako yani. Qo na nomu lako yani. Sa ra yaco na ruku ni ulunivanua sa ni yawa ira na Isireli, qai tukuna vaqo na Kalou vei Mosese. Sa ra vakadonuya na ka au tukuna, okay, sa donu, tukuna vei ira, oti ga bogi tolu sa na sikovi kemuni mai. Me ra vakasavasavataki ira rawa. Sa vata na nodra isulu. Okay? Me ra qarauna qo. Na bula veimaliwai, na bula vakamatavuvale. Na veivakasavasavataki ni yaloyalo qo, e sega ni qai mai caka tiko ga na vale tabu. Yaloyalo qori ko na vakaraica ni davo sobu tiko mai. Okay. Tou raica, oti sa qai ko na feast of the Lord, ko volai tiko qori na vunau ni soro. Ko e so qo, eratou qai wakia vata tiko ni qo na cava? Ni qo na solevu ni cava? Ni kana vata ni cava qo ni, ko tukuni tiko na Kolosa wase 2. A taura? Kolosa wase 2 tikina e 14, me kakua ni lewai kemudou e dua ena vuku ni cava? E? Lako mai na 16, 16, 17, 18. 14, ko tukuna o koya. Sa qusia o koya na ivola liga ni veivakaro ko e beitaki keda tiko. So na gauna sa qai dau kaya tiko, oi, ko na vola liga ni veivakaro ko e beitaki keda tiko, ya koya qo ko vola Mosese. Rogoca, e sega sara ga. Na vosa na vola liga ni veivakaro tukuni tiko ya, e sega sara ni mai tukuna tiko o koya qo. Koya lako mai na vosa na dogma. Dogma ka vakasuta mai na vosa dogmata. E rua ga na vanua e laurai kina. Laurai ga na Kolosa 2:14. Laurai tale o koya na Efeso 2:15. Sega tale dua vanua laurai kina. Na cava ya? E tukuna tiko ga vaka o koya, e rawa ni religious law se civil law. A taura. Na vunau e 10, o koya na cava? O koya na vosa vaKiriki, vakayagataka tiko na vosa na entole. Kena ibalebale era sega ni rawa kina vaka na ka ra tukuna eso na wekada. Sa qusia na ivola liga ni veivakaro, oi, sa boko na vunau e 10. E sega. Dua tale na vosa vakayagataki tiko. Oi, tukuna eso, okay, sa boko na cava? Ko vola Mosese. Na cava vola Mosese? Na Tora. A taura. Kevaka sa boko na Tora, me sa boko na lima na ivola i Mosese. Ia e dua tale ga na ka dina e veitalanoataki tiko. Tukuna o koya o Paula vei ira, ko na ka ko vakasese votoni keda tiko, e keda meca. Tukuna o koya ni sa vakota o Karisito ki na cava? Ki na kauveilatai. A taura. Ya na checklist ga ni keda totogi. Sa cala ga dua na ka cakava qori o Taniela, Fuakau. Sa dua na ka e cala, o totogi, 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 cakacakataka kece qo. Ko na ka ga e yaco na gauna ya. Sa tekivu cakacakataka o koya e dua, checklist, sa oti qo. E dua tale sa oti, oti. Oti kece vakadua na kena itotogi, ko volai tiko na ivola. Sa raica ratou na mataveilewai, oi, sa oti na kena itotogi. Ratou sa qai dau toro mai e dua na barasi, toni ena dua na wai damudamu. Qai kau mai va na ivola ko tu kina na kena itotogi, volai sobu tu na kena itotogi. Qai biu kina e dua na X. Dua na X damudamu. Ni mai tukuna o Paula, ni sa qusia o koya na ivola liga ni veivakaro ko e beitaki kemudou tiko, dogma. Ko e vakasesevutuni keda tiko, e keda meca. Nona sa vakota kina, kauta kina cava? Kina kauveilatai. Sa sega ni dua na X. Sa biuta kina o koya na cava? Mai na kauveilatai. E cakacakataki kina na itotogi ko dodonu me daru cakacakataka. Ni qai laurai mai na ivola ni kedaru itotogi. Sa yali kina na kedaru itotogi. Sega ni biu kina e dua na X. Sa biu kina na kauveilatai. Me tukuni vaqo, sa saumi oti mai Kalivari. Na icabocabo ni so. Ya gona ko na soma ko tou raica na siga ya. Curu ga mai matamata, soma, sa raica. Na cava? Sa set-taki oti na price. Mo saumi kina, mo voli kina. Okay. Vakatotolo, raica qo, qo ko na lima na vakacabo isoro ko kaya tiko ya. Wase 1 ni Vakatekivu, ni Vunau ni Soro, kei na wase 7, na lima. O ratou qo raica e liutaki iratou tiko na isoro kama. A taura. Soro kama, Vunau ni Soro wase 1, e vakayagataki kina na dra, e boro e baba ni cabocabo ni soro. Na lewena e cabo vua na Kalou. A taura. Sa qai lako mai na grain offerings. Okay, meu sa biuta dua na yasana qo ya. We? Vunau ni Soro qo na isoro kama. Qai vola tiko. A taura? Okay. Sa qai muria mai na kena ikarua. Ko e vakatokai tiko qori na cava? Na imadrali laukana. Na grain offering. Okay? Sa qai muri mai ko na peace offering, na imadrali ni veivinakati. Vakayagataki na dra. Okay? E sa na. Cabori vua na cava? Bete. Okay. Sa qai lako mai ko e dua tale qori, na isoro ni valavala ca. Sa raica na valavala ca qo? Sa vosa vei Mosese ko Jiova ka kaya, vosa vei ira na Isireli ka kaya, kevaka sa cala e dua na tamata ni sa cakava e dua na ka sa vakarota ko Jiova me kakua ni caka, ia sa cakava ena lecava. Na cava? Out of ignorance. E sega sara tu ga ni kila o koya ni cala. Kena ibalebale me cava? Tukuna vaqo o koya me lai cabori e dua nona isoro. Okay? Na isoro ni cava? A taura? E sega ni nakiti, e sega ni nakiti. Vakacava kedatou na isoqosoqo lotu, so na gauna meda doboro, e cava? Qai tukuna o koya, isa, vosota, au sega ni nakita. E? E dina ni kaya, au sega sara ga ni cava. Tou na ciqoma se sega? So na gauna solia vua dua na vula tolu, tukuna dua na qase, ei, na vosa ni cava na kuita me soli? Okay, sa qai lako mai ko na guilt, e? Na guilt offering qo. A taura ko na isoro ni cava? Ni caka cala. Ko ratou na lima qo, e kena yavu tiko mai na cava? Na isoro kama. Sa caka tu na isoro, sa waqa tu na mataka lailai na isoro, na isoro ni mataka lailai. Ke qai dua kauta mai na nona isoro, na madrali laukana. E? O ira qori sa ra qai taqa ga ni cake va na dela ni cava? A taura? Ko na ka levu kama tu ga. Ko ya cabo na mataka lailai. Kena ibalebale, na noda lotu kece keda mai cakava, na lotu ni vakavinavinaka se na lotu ni vakatutusa, na yavu, na base sara tu ga mai ra na cava? Na isoro ni valavala ca. Ko na isoro kama, ko ya cabo ya. Ko dusi vakadua tiko vei? Kalivari. Na nona ka na mai cakava o Jisu, na nona mai mate mai Kalivari. Da qai vakatutusa o keda, isa, au kerekere, au kerekere Isaki, au kerekere mo vosoti au. Na nomu kere veivosoti, sega ni dua na lami mo iko mai cabora. Na kere veivosoti iko mai cakava, sa dabe tiko ena isoro sa cabo oti. O sa ravi kina me nomu isoro tale ga. Koya ko da na toso tiko kina vaqo va na bese ni vuluvulu. Okay, the blood atonement. Vola tiko ga na Vunau ni Soro wase 17, 11 kei na 14. Ia sa rawa me isoro na dra. A taura? Na isoro, ko veivakasavasavataki tiko ya. Karua ni veivakasavasavataki, ko tou sa qai mai raica tiko qori. Na wai ni veivakasavasavataki. Ia oqo sa ivakaro ka tawamudu vei ira, me savata na nona isulu ko koya sa kureitaka na wai ni sa cava? Na wai sa savasava kina ko koya sa cava? Sa tawase. Na wai, lako tiko na veivakasavasavataki, ko tou raica tiko. Na nodratou vakasilimi na matabete. Sa cabori oti na isoro ni valavala ca vei iratou. Nanuma vei kedatou na veitalanoa tiko na bogi ni Vakaraubuka, na va na ka solia na Kalou mai vei? Mai Saineai. Vunau e 10, na ivunau qai mai vola Mosese ni ra sa rere na tamata. Tukuna o koya me caka na vale tabu ko tou vakamuria tiko. Qai tukuna o koya, okay, kacivi iratou mai Eroni kei ratou na luvena. Vakatabui iratou me ratou bete vei au. Na veivakatabui ya, tukuna vaqo o koya, me cabori kina e dua na isoro ni valavala ca. Ratou mai vakasilimi, ratou cava sara? Lomotu. Vakaisulu, ratou qai cava? Lomotu. Ratou qai luvu. Ato. Ena cakacaka ni sa cabori oti na isoro ni valavala ca, sa rawa ni rauti iratou ya. Tukuna vaqo na Kalou, sega, kauti iratou mai, vakasilimi iratou ena wai. Ratou mai sisili tale, na veivakasavasavataki. A raica, e sega ni rawa ni tukuna vaqo, o, sa rauti au na dra nei Jisu mai Kalivari. A rauti au vavinaka ya. Okay, rauti au vavinaka. Mai kea, mo yacova yani na matanitu ka vakarautaki. Na cava me caka? Vunau ni Soro 14, raica qo na sili ena wai o ira na vukavuka, me ra vakasavasavataki. Nanuma vinaka, qo sa cabori tiko mai na isoro, koya lai kau mai kina o koya mai tuba. Ena veivakasavasavataki, ena wawa tiko vukavuka. Me siga vitu tale mai na keba. Me ra veivuke tiko na matabete, ena veivakasavasavataki, me laurai kina na duka kose tiko. De dua na vanua qori e vuni tiko kina e dua na ivakatakilakila se dua na tiki ni vukavuka. Koya ni yaco mai na Veiyalayalati Vou, koya e dusi tiko me baleta na cava? Na ivalavala ca. Na veivakasavasavataki. Kena ibalebale, eda sega ni galala tiko na lewe ni lotu. Eda sega ni galala tiko na matabete vakaturaga. Dikevi iko, e nomu leqa tale ga mo raici ira tiko na wekamu, na nomu isoqosoqo lotu, ena veivuke, ena veivakasavasavataki e gadrevi me vakayacori ki na nona bula. Rogoca, sega ni mai ovisataki ira, sega ni daru vukici kedaru me daru lulu, se daru vosota na vosa i Viti, manivusi, daru lai vakilia tiko mai na cava? Na ibulubulu. E sega. Dua tani na veitalanoa e vakayacori tiko. Okay. Nodra lako mai na Wasa Damudamu, mai tukuni ni ra mai tu ena ruku ni o, o ira kece ga na noda qase. Era lako kece ga na loma ni cava? Waitui. Era sa papitaisotaki kece ga vei Mosese ena o kei na cava? Qo ni oti na isoro, na Lami ni Lako Sivia, na kena dra koya maroroi ira. Mai vei? Mai Ijipita. Rogoca ka tukuna na Lako Yani 12 ya. Sa lako mai na agilosi me ravuravu, ia ni sa raica na dra, sa lako sivita na cava? E sega ni kena ibalebale ni sa raica ga na dra lako sivita na matanivale, me sa tukuna ira, toro nomu yale. Sega. Na veivakasavasavataki e lako tiko. Na gauna ga daru sivita kina icabocabo ni soro daru sa ciqoma ena vakabauta, daru sa vakadonui ena vuku ni soro cakava o Jisu, na dra ya, daru sa vakatakilakilataki. Sa calati kedaru kea na mate koya dodonu me nodaru. Ia, ni daru torovi koya tiko na Kalou, na veivakasavasavataki e lako cake tiko. Okay. Takosovi na Joritani. Koya vata sara tiko ga ya. Na iyaloyalo vata kece ga koya lako tiko. Okay, iko na vakaraica na rua na veivosota, rua na veilewa. Dua me rua na veilewai e vakayacori tiko. Dua na veilewai e vakayacori ena dra. Dua na veilewai e vakayacori ena wai. Mataqali veilewai vakacava qo? Ena icabocabo ni soro na buka qo, koya e tau kina na cudru ki na manumanu, na cudru me a tau vei kedaru, tau ki na manumanu. Koya e dusi tiko mai na cudru ni Kalou me tau vei kedaru, e rabolaka tale koya vua na luvena. E tau vua na cudruvi, sa vu ni nodaru cava? Ni noda veivinakati tale vata kei koya. Na we ni kena kuita, koya da vakabulai kina. Na cudru gona ya, koya e tau i ke, na lewai na ivalavala ca vakataki koya. Na ivalavala ca koya vakacakacakai koya tiko i vuravura. Sin itself. Okay, e cudruvi o koya. E kena iyaloyalo ni cabocabo ni soro qo. Koya sa dusi tiko vei? Sa dusi Kalivari. Ena mai laubutu i ke na qavokavoka ni gata mai Kalivari. O gata na qaqina bukubuku ni yavana. Okay. Mai na bese ni wai, e lewai kina na ivalavala ca ka tiko vei keda. Sa taura? Sa levu na ivalavala ca i vuravura. Okay, ivalavala ca ya. Koya se tekivu mai ya, koya e cici tiko mai. Koya vagagana, kawatamata. Mai na gauna bale kina o Atama, e cici sobu qo. Ena mai yaco na bese ni wai, mai na cabocabo ni soro ya, ka matataka tiko o Kalivari, e mai lewai kina na ivalavala ca vakataki koya, sin itself. Io, ni o yaco mai na bese ni wai, e lewai kina na ivalavala ca koya tiko vei kedaru. A taura, tukuna o Pita vei ira ya, dou veivutuni. Papitaisotaki. Me cava? Me bokoci nomudou ivalavala ca. A rogoca kena duidui. Cabocabo ni soro. E lewai na ivalavala ca vakataki koya. Sin itself. Ni o yaco mai na bese ni wai, e lewai kina na ivalavala ca ka tiko vei keda. Se tiko vei au. Sin in self. So, Kalivari, cabocabo ni soro. E veilewaitaki kina o cei? O sin itself. Yaco mai na bese ni wai. E mai lewai, me vakasavasavataki kina o cei? O sin in self. Itself, in self. A taura kena duidui. A raica na rua qori. Oya na justification sara qo, na veivakadonui. Ni sa veilewaitaki ke o valavala ca vakataki koya. Ena wai ya, sanctification, na veivakatabui. Ni veilewaitaki kina na ivalavala ca ko tiko vei keda. Sa mai papitaiso o Jisu. Na iyaloyalo ko tou vakaraica tiko. Ke balavu dua na gauna qai taura vei kedatou se cava na vuna me papitaiso kina o Jisu. Okay? Dua tale beka na gauna mai muri. Okay. O na vakaraica tiko qori, Jisu, na ruve kei na voqa ni domo. E tolu na ka e yaco ena gauna qori, Maciu 3:16, 17. Papitaiso nei Jisu. Lako sobu mai na Yalo Tabu me vaka na ruve. Rogo na domo ni Kalou ni kaya, oqo na noqu gone ni toko, au sa dau cava? Vinakata vakalevu. Sa taura? Dou papitaisotaki, bokoci nomudou ivalavala ca, dou na rawata na Yalo Tabu me cava? Mai solisoli. Iko mo vinakata me rogo vei iko na vosa ya? Sa rogo se sega? A cava na ibalebale nona mai ro toka na ruve vei Jisu? Na Yalo Tabu. Okay? A mai caka kina na veilumuti. Ni sa lumuti Jisu na kai Nasareci na Kalou ena cava? Ena Yalo Tabu. Ya na vuna tukuna kina o Pita, dou veivutuni, papitaisotaki o kemudou kece ga, me bokoci kina na nomudou cava? Ivalavala ca, dou na rawata na Yalo Tabu mai solisoli. Tou na qai raica tiko na Yalo Tabu, tou sa lako cake tiko. Okay, papitaiso na veiwekani, qori na ka tou mai vakaraica tiko kina, e? Au kila ni levu vei kedatou sa na vakila tiko na vakasama qo. Na vukudra eso, sega sara beka ni levu na ka era vakila. Okay. E mai yaco o Jisu me Mesaia ena nona papitaiso. Na papitaiso e vakarautaki koya ki na itavi ni veiqaravi vakaMesaia. Okay, me vakabula na ka sa yali, kedaru. Me vaka na vuluvulu ena beseni e veivakarautaki ki na veiqaravi vakamatabete, na papitaiso nei Jisu e vakarautaki koya ki na veiqaravi vakaMesaia. Okay, au taro mada yani. O so tou sa na taro, e? O taro kedatou na tiko qo. Kedatou sa dau vakaitavi na veivuyava. Io. Okay, vosota, au sa sega ni raici kedatou tiko. O cei soti tou tiko qo, rawa ni tou kila. Io. Okay, Taniela, so, vasu mada, vasu, talatala soqosoqo lotu. E? Na cava na vuna, se cava na inaki ni noda dau veivuyava? Na cava e vui? Koya sa oti, au veivuyava ya, au baleta na ka sa oti, se au veivuyava baleta na ka ko tiko i liu? Ka sa oti. Ka sa oti. Okay. Dua na marama tiko, sema tiko qori, ni dua tale nona rai. Valadi, kedatou vaka tou veigaluvi vakalevu. Ruarua. Ruarua. Okay. O cei, o Jimmy, a? Vui na ka sa oti. Vakarautaki au na ka sa tiko i liu. A taura? Okay, okay. Raica ni sa na veivuyava, da dau lai vakayakavi ni Turaga. Na cava na vuna iko tekiduru kina mo vuya na yavana e dua? Why? E vakarautaki kina na cakacaka. Okay. Vakaraitaki ni dau veiqaravi. Vakaraitaki ni, e. Vakarautaki dau veiqaravi. Okei. Ni o tekiduru mo qarava e dua. Na cava iko mai vakananuma? Tekiduru tu ga mai na nodaru tekiduru. Me daru vue na yavana e dua. Mataqali Isaki. Daru tekiduru me daru vue na yavana e dua. E vakaraitaki ni nodaru cava? Yalo malumalumu. Rokoroko. Rokoroko na. Rokoroko vei cei? Vua na tamata e tiko e matamu o qarava tu. O mai vakarokoroko vei koya ko qaravi koya tiko ya, ko mai vue tiko na yavana. Nomu rokova io, nomu rokova iko. Jisu. Jisu. Vananuma na ka cakava o koya vei iratou na tisaipeli. Okei, dua sa tukuna, dua na marama tukuna tiko mai, au sega ni kila o cei ya. Au mai vakananuma o yau, ena noqu mai tekiduru, meu vakananuma o yau na nona cava o Jisu. E cava nei Jisu? Mate. Na nona vakamalumalumutaki koya, na nona siro sobu mai o koya, he came down to my level. Noqu mai tekiduru meu vue na yavana e dua, au mai vakananuma kina o yau na nona vakamalumalumutaki koya o koya. Filipai wase 2. Kauta tani vua o koya na itutu ya. Sega ni vakasama ni butako ni vakatautauvatatani kei na Kalou. Kauta mai o koya vua na itovo ni tamata dau veiqaravi. Amen. Mai kauti koya sobu tale o koya. Me yacova ni sa tautauvata kei na tamata. Qai lai talairawarawa me mate. Io, me mate na kauveilatai. Na noqu mai tekiduru. Au sega ni tekiduru me vakaraitaki ni noqu yalo malumalumu. Au mai tekiduru meu vakaraitaka niu sa ciqoma. Kau mai vakananuma eke na beseni qo, parasa qo, niu iro yani kina na kena taliva e iloilo, meu raici Jisu kei na nona vakamalumalumutaki koya ena ilakolako ni veivoli me cakava ko vei au. Kea na ka cakava o Jisu. Au sa sarava tu ena beseni qo. Nanuma tiko na Kalou me caka na taqi parasa. O iloilo tiko kina, o iloilo. O toso ga ni vaqo sa raica na kemu iloilo. O toso tiko ni vaqo kina west, kina ra, dakumu na raica tiko kina. Na cava? Na icabocabo ni soro ko tiko mai. Ena vuku ni vakasama ni da lotu, keda sa na tarogi keda tiko kina. Jisu ko tiko e sobu i ra. Jisu tu vakarau me colata na nodratou icolacola na kena. Jisu tu vakarau, e kakua ni vakasarasarava tiko ga o koya na duka koya tiko ya. Me toro yani o koya me veivuke. Ena kena vukei na bula ya me savasava mai na duka koya tiko ya. Nanuma tiko na duidui ni cabocabo ni wai vata kei cabocabo ni soro. Cabocabo ni soro e veilewaitaki kina, e spell-taki kina na itotogi kei cei? Kei sin itself. Sa oti ke o koya. Na beseni wai ya e veilewaitaki kina o sin in self. Na gauna kedaru bula kina isoqosoqo lotu, da veivuyawa. Kedatou lako sobu. Kalobi na durumu se kalobi na yalomu? Kua ni sauma, kua ni sauma. Qori me ratou sauma ga o ratou na tiko wavoliti iko. Baleta kevaka da dui saumi taro vakataki keda, brother Vasu, na cava da tukuna? E, yalo malumalumu, yalo malumalumu. Yalo malumalumu, se vaka tu ga o duru tu dua na kua, duru ni kuilamu. E rawa ni tekiduru ga na cava, na duru, e kalobi ga na duru. Na yalo. Rogoca. Kevaka e tou vakaitavi tiko na veivuyawa, o e sa oti dua na vula tolu, vui mada na cava, na duka ni veigauna. Sa oti. Okay, rau na leqataka tiko ga iko na duka koya kabi mai na ilakolako oqo. Ia, na ikarua ni part ni veivuyawa, mo cava? Na veivakarautaki ki na matabete, ki na itavi ko tiko matadra tu. Kevaka sa nodatou itavi tiko ga na gauna ni veivuyawa, baleta na ka ko sa yaco oti, vula tolu sa oti, kerea mo ni vosoti au. Oi. Oi, o kedatou na cakava tiko ga e veigauna, oti ga e dua na vula tolu, mai vui na malumalumu ni valavala ca. Rogoca, kena duidui qo. Ke o tekivu vou, make a new start. Ni o yacova mai na beseni qori mo vuluvulu, kakua ni mai veivuyawa i ke baleta na ka sa yaco oti. Veivuiyava ke vakarautaki iko na ka ko tiko matamu. Na gauna iko sa na toso kina ena nomu mission qo, na veiqaravi. Sa rogoca, ni o sa na toso e liu, o iko sa na qai leqataka tiko na ka iko na cakava e liu, baleta iko cakava tiko vua na cava? Vua na Kalou. Ni oti na vula tolu iko lesu mai, e levu na ka me na mai vui se sega? A taura? E dua na leqa e tiko. Dodonu me tou raica vakavinaka. So sa dau via sasaga ga me cava? O le, au se bera tiko ni gunu weni, sa cava na vula tolu qo, e? Ei, o sega ni mai gunu weni, sa cava na vula tolu? Me caka na veivuiyava. O lako mai na veivuiyava kei na gunu weni me vakarautaki iko ki na vula tolu ko tiko matamu. E sega ni mai ka ni nomu vakananuma tiko ga na vula tolu sa oti. Kila na cava, ke o na rai tiko ga e muri, na spiral iko lako tiko kina, it's not an upward spiral, sega ni lako cake. It will be a downward spiral, iko na siro sobu tiko ga. E levu na gauna eda sese tiko qo, era sega ni sese tiko na sipi. Vosota, era sega ni sese tiko na lami. O cei e sese tiko? Na sipi. Luke 15, o cei e yali, o sipi se o lami? E yali o sipi. A cava kedrau duidui, Sosaia Vasu? Vutagane. O cava kedrau duidui, o sipi vata kei lami? Sipi a qase. O sipi a qase. Lami ka gone. Okay, o kedatou sipi se lami? Sipi. Io, io. E so ra veicuvani, sa ra via sega ni via tukuna tiko, ra via tukuna sa ra kena rairai e sipi. E na nona bula e cava, e lami se sipi? Me. Lami. Me? Me. Okay. E so na vanua qo, vakavure vakasama vei keda. Na noda yali na qase, na sipi, era mai sese kina na cava? Lami. Era sese tiko kina na lami. Nona tukuna o Jisu vei Saimoni Pita. Na cava na matanika tukuna o koya, me vakaniliu o cei? Sipi. O sipi. E rua vei sipi, dua ga vei lami. Lai wilika tale, sa ratou mai tatavu toka. E rua vei sipi, dua vei lami. Ke bale o cei me qarauni vakalevu? Sipi. Me qarauni o sipi. Duru lotu Simi, kedaru sipi se lami? Sipi. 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 Ke babale, liu sara ga vei kedaru na itatau. Au sa nuitaka ni kedaru na sipi ko daru tiko i loma, e? Okay. Raica vakasama qo, o koya mo dou qai lako, vakalotutaki ira lewe ni veivanua kece ga, papitaisotaki ira ena yaca ni Tamamudou kei na Luvena kei na Yalo Tabu. A taura. Na veivakarautaki. Ni o sa papitaiso, rogoca qo. E sega ni o papitaiso baleta ni o sa raica na dina ni Siga Tabu. Papitaiso na nomu sa ciqoma na isoro mai cakava o Jisu na nomu bula. Ka o sa tu vakarau ni sa vakasilimi na matabete qori. Sa waraka ga na ilumu. Na cava me caka? Na veiqaravi sara ga ko tiko matamu. Rogoca, kevaka e sega ni o tutaka e dua na ka. If you don't stand up for something, you'll fall for anything. Amen. Au sa noqu bolebole qo, na gauna veivuiyava kina qo, ena vale ni veitavaki qo, simply because I have a mission to accomplish. Tiko mai matamu. Sa talai o koya ena dua na, solia o koya vei au e dua na commission meu lako. Sa vakadeitaka o koya vei au that the provision that I will need ena mission qo, o koya sa vakarautaka oti o koya vei au. Au sega ni taubale duadua. Ni oti dua na vula tolu, rogoca. Na veivuiyava qori e vakarautaki iko ki na mission. Io, kedatou mai saga tiko na veibolei ni cava? Ni TMI, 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 caka na program. Kevaka wale ga eda kila na lewe ni lotu, na vanua eda tu kina ena iyaloyalo ni vale tabu kei na noda veiqaravi vakamatabete, eda na sega tale ni qai saga tiko na veivakananumi. Lewe ni lotu yadua sa na kila ga na nona itavi. Mai dua toka kina na noqu blessing vinaka o yau ena vica ga na nodatou mai veikilai qo ena vatavata qo. Baleta na cava? So na ka au saga meu qarava na tai ni wai sara qo, sa bibi sara ga, e. Se lakolako sa kila sa sega ni rawa na ka qo. Sa valalai ga. Okay. Tou lai vica ratou tiko qori. Sa ratou mai veivuke, ratou sega ni yaco mai ke, ratou sa veivuke ena mission lako sara qo. So ni cava e dua na vula tolu me tiko nomu vakasama, na cava iko na cakava vua na nomu Kalou, koya tiko nomu matamu. Na gauna tiko matamu. Ena vula tolu koya tiko matamu. Kua ni dabe ga mai iriiri tiko yani. Iriiri tiko ga na cava na yaco, moce. So at our baptism, we receive the Holy Spirit and become the Messianic people, ready to participate in the work of the Messiah, that is saving soul. E dua mada ga na soul mo iko maroroi liu, na soul o cei? Manasa, cei na matai nomu soul? Au. Sega, sega, i Liku. O Manasa, sega ni nona matai nona soul o iko. O koya matai nona soul, o koya mada ga me leqataki koya me cava? Me toka vavinaka. O tea sa qai karua o iko. O tea drau sa qai rai vavoki, qai rai va nomudrau stranger. Ko drau laveta cake tiko mai na siga ya va na Facebook. A tura. Okay. Therefore, baptism is the anointing and consecration of the disciples into the priesthood of all believers. Ko da tara na bogi Vakaraubuka. Thus, a preparation for ministry. Kila ni so papitaiso, laveliga, kevaka ko sa vakatura me wili o koya ena Auckland Fijian Seventh Day Adventist Church, laveliga o keitou. Nona curu ga mai o koya, nona membership, mai dabe sara toka ga vakadua. Bau vica na gauna tou tukuna vua, oi tamana, a nomu curu mai ke, sega mai vakatakata dabedabe. Na papitaiso qori sa preparation for ministry. I vei? Qai yani lai raici iratou ko me ratou vukei. A tura. Therefore, the believer's baptism is preparation for ministry. Anything apart from that, au sega ni kila e kau mai vei. That is not biblical. Veivuyava, dou veivuyava kina na papitaiso lailai ya. E vakarautaki kemudou na lewe ni lotu, na luve ni Kalou, matabete vakaturaga ena nomu ministry. Rogoca, kua ni lako vakayawa. E? Rawa ni ministry mada ga ni noda cava? Kere veivosoti. Vosoti au sini. Au kila ni dua na gauna vica na vosa au a tauca, vakamavoataki iko. Se rairai ni mataqu. Au a viriviri tiko kina au ena loma ni soqosoqo lotu. Au kerekere mo vosoti. So na mission keda rawa ni cakava, tou mission mada ga loma ni soqosoqo lotu. Da bind mada vavinaka, bera ni da cava? Bera ni da toso. Kevaka e sega, tou lai kauti iratou na curu mai tuba, ratou yaco mai loma, ratou raica ratou na cava? A tamani scrum na mall. E? A kung fu, na mata karate e lako tiko qo i loma. Okay. Let's make a new start. Okay? Ya gona na vuna. O re, bese ni parasa. Taqi parasa. Au rai ga yani. O, au raica tale tu ga so na duka tu vei au. Sa ilovi au tale tu ga kina. Okay? Rawa, e? Rogoca qo ni bera tou tini. Ya na vuna, na gauna mate kina o Jisu. Ni ratou sa lako mai vei Jisu ka raica sa mate sara tu, era sa sega ni musuka na yavana. Ia sa suaka na sarisarina e dua na sotia ena dua na moto. Sa dave sara mai kina na cava? Na dra kei na cava? Kei na wai. Sa rai vei qo. Koya e lala ga loma ni vale tabu. Vale tabu. Na dra ni cabocabo ni soro, na wai ko tiko matamu. A? Veivakasavasavataki koya caka tiko. Raica qo, sa lai vola tale o Joni, matai ni Joni 5:6. O koya oqo sa lako mai kei na wai kei na dra. O Jisu Karisito, sa segai kei na wai wale ga, ia kei na wai kei na dra tale ga. Ia sa i koya na Yalo Tabu sa vakadinadina ni sa vu ni dina na Yalo Tabu. Koya na iyaloyalo ga ni vale tabu tou raica tiko. Dra ni cabocabo ni soro, veilewaitaki kina o sin itself, na ivalavala ca vakataki koya. Bese ni wai, veilewaitaki kina o sin itself, na noqu malumalumu. Awawa, iko vei raica koya ra leqa tiko ya? O kemudou na tagane vakawati Efeso, lomani ira na watimudou me vaka sa lomana na isoqosoqo lotu, lewe ni lotu na Karisito, sa soli koya ena vukuna me vakasavasavataka ka derea, ni sa vuya ena cava? Wai kei na vosa. Sa tomani tiko na ilakolako qori. Qo na vanua e vui tiko kina na bula. Ni o sa toso tiko. Kauti iko mai ki na bati ni wai qo. Kauti iko mai. Raica qo. Jemesa. Raica na iloilo. Kevaka e dua sa rogoca wale ga na vosa ka sega ni muria, sa tautauvata kei na tamata sa laki cava? Ilova na mata ni yagona ena iloilo. Na iloilo cava tiko vua na beseni, vua na loma ni vale tabu? Taqi parasa, na taqi parasa. E caliva sara vakalevu na parasa, iko na iro tale ga ni vua na wai, iko raica tale tu ga na kemu iloilo. Ni sa laki ilovi koya, sa qai lako tani yani, sa guilecava vakasauri se sa vakaivei na ivalavala ni yagona. Rogoca, ni o sa raica ga e dua na duka, kerea vua na Kalou me vakasavasavataka. Ke o raica e dua na duka e tauva tiko e dua na tacimu ena nomudou isoqosoqo lotu se mai vale. Rogoca, kakua ni waraka na gauna ni veidigidigi, na gauna ni vakaturiyaca. Cava mo cakava? Matabete vakaturaga e nomu job, lakovi koya. E rawa se sega? Era sa veigaluvi kece ga. Rawa. Sa sega ni dua via malumalumu mai. Rawa. Jisu vakamalumalumutaki koya. O qai cava tou sega ni rawa tiko na keda tu. Rogoca. Kila dua na duka tiko ya? Kila, via kila dua na duka? Ko me lai vui? O cei? O vakadonui koya vakataki koya. O cei dua na duka me lai vui? O yalo kaukauwa. O cei dua na duka me lai vui? O sega ni kauwai ena nodra bula eso mo lai vukei ira. O cei dua na duka me lai vui? Dou mai vakaraica. Kevaka e dua vei kemudou sa nanuma sa lotu ka sega ni tarova na yamena. O kila me boko qo, boko. Okaladi, Okaladi, kila sega ni nomudou tiko ni Vola Tabu qo. Baleta kemudou sa tarova tiko na yamemudou. Ke kila sega ni nomudou. Boko ya. A sa dau vakaisina tale ga na yalona, sa ka wale ga na nona lotu na tamata oqo. A taura. Emeni. Vakacava kedatou, vakacava kedatou na yamena? Tarovi tiko? Sega. Sega ni Isireli tiko. Right. Koya sara ga qori ko vinakata kina na cava? Na taqi parasa, mo ilovi iko kina. Ni o vakila ni vakavuleqa na yamemu. E dua na duka e kabiti iko ena beseni qori, na ilakolako nomu torova na Kalou. O cakava kina e dua na ka me lewai na yame qori, me kakua ni vakadukadukataki iko. Na lotu savasava ka sega ni cala ena mata ni Kalou ko Tamada sa vakaoqo. Sa dau raici ira na luve ni yali. Dua vei kemudou sa na vaka mai qo, emeni, o yau qori. Dau raici ira tale ga na yada. O Manasa vata kei Taniela, rau lai kotikoti na macawa oya, rau via yaco yani, dua tale sa kotikoti liu. Au qai rogoca dua talatala Tonia beka lai kotikoti. O, vinaka vakalevu. Ia ni ra sa rarawa. E? Me sa qarauni koya tale ga, me kakua ni tauvi koya na duka ni ka ni vuravura oqo. Ia ke sa takavi iko na duka ni ka ni vuravura oqo, i vei? Beseni, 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 koya solia tiko vei iko na inuinui. A taura? Iko rawa ni yaco kina. Rogoca, ni tou veitalanoa tiko oqo, kakua mada ni beitaka tiko e dua. Kua ni kaya vaqo, emeni, vinaka sara ga dratou rogo tiko na qase oqo, dua na ka dratou vakasamulaki keimami tiko na cauravou kei na goneyalewa. E, sa ra rairai ra mosimosi na cauravou goneyalewa, turaga, ni tara na lomadra na qase oqo. E? Me ra kakua ni dau vakarafarafa tiko vei keimami. Okay, okay. Ko koya sa vakaraica matua na vunau vinaka, vunau vinaka sara sa vunau ni veisereki, ka tudei kina, ka sega ni dau rogoca ka guilecava, ia sa kitaka tale ga na cakacaka ena kalougata kina ko koya oqo ena nona cakacaka. Rogoca, kila na gaunisala vinaka taudua nomu checklist, o iko maroroi iko mai na tauvi duka. Ni sa vui ga na yavamu, curuma mai e dua na gauna ni veivuyava, cava mo cakava? Tukuna e lomamu, na noqu mission oqo, meu vakalomavinakataki koya tiko na Kalou. Me marau na Kalou na noqu veivuke, meu cakava na ka mai cakava. O ira na tagi, meu lai tavoya na wai ni matadra. O ira na davo, meu dodoka na ligaqu, meu tuberi ira cake. Na mavoa e tiko, meu kakua ni lai vakatonoka tale tiko na mavoa. Meu kauta mai na ivadreti, me vadretitaki na mavoa. Emeni. Me vukei o koya me toso. Ya na Jisu ko da veitalanoataka tiko. Ya na Kalou na noda ivakabula. Ia au kila ya o kemudou. E au kila ya o Ben, sa vakarorogo tiko qori mai Singapore. Vinaka vakalevu Ben. Sa vosa ko Jisu ka kaya vua, a ka kau sa kitaka oqo vei Pita, ko sa sega ni kila edaidai, mai muri ga ko na qai kila. Eda karakarawa toka i ra. Tukuna o Pita, sega, sega sara nona vu ena yavaqu. Tukuna o Jisu vua, kevaka kau sa sega ni vui iko, ko sa sega ni rawata e dua na ka vei au. Vosa vavalagi tu tiko vaqo o koya, kevaka au sega ni vu ena yavamu, you have no part in me. Iko sega ni vakaitavi na job qo. Ke sega ni vakayalomalumalumutaki iko, raici ira na tamata qo ni ra vinaka cake mai vei iko. You have no part in me. Na wai vakatakarakarataka na veivakasavasavataki cecere, na wai ni veivuiyau, na veivakarautaki kei na cakacaka ni veiqaravi vakacava? Vakamatabete. Sa kaya vua ko Saimoni Pita, noqu Turaga, me segai wale ga na yavaqu, a ligaqu tale ga kei na uluqu, me sili tale. Cavuta vua o Jisu. O koya sa sili oti, sa yaga vua me vuya ga na yavana. A sa savasava taucoko, ia dou sa savasava, ka dou sa segai kece. A taura, lakolako qo ciqoma tiko ni so na cava? Na leqa e tiko. Okay. Au vinakata me tou sa na cava i ke nikua, ra veiwekani. Sa na rawa ni vakananumi keda tiko, e? Nomu taqi parasa, iko na raici Jisu tiko ni tekiduru me vuya na cava? Na noqu ivalavala. Me vaka volai tiko o Joni 13. E? A donu. Illustration tiko qori, washing in the bucket. Sili, baptism, foot washing, the cleansing after baptism. Na vuivui keda cakava tiko. Okay. Au sa nuitaka ni na vukei keda na Kalou. Ke wilika tiko na tiki ni Vola Tabu, sa via tinai tu vei keda na veitalanoa. E? Me vukei iko na Kalou ena nomu vakatulewa nikua. Kevaka mada ga e dua na ka me iko raica rawa nikua. Kerea vua na Kalou, vukei au na gauna au ilova kina na noqu bula ena taqi parasa qo, ena beseni veivuiyava qo. Turaga, vakaraitaka vei au na duka dina ko tiko vei au. Rawa ni vakarau ni noqu vosa e sega ni savasava. Rawa ni vakarau ni noqu raici ira tale na so ra bula wavoliti au. Rawa ni noqu dau, na ka beka au dau kania, na ka au gunuva. Ni vakarau ni noqu lotu, au muri wale tiko ga. Vakarau ni noqu veivosaki, na noqu veimaliwai. Kerea vua na Kalou me vukei iko me vakasavasavataki. Tikina qo keitou sa dau kauta makawa tiko mai. Karisito dou sa vakasulumi kemudou kina. Kemudou yadua sa papitaisotaki, sisili, ko tou raica tiko. Na wai e matataka na veivakasavasavataki, veivakarautaki kei na veiqaravi vakamatabete. Rua na veivakasavasavataki tou sa raica tiko. Lewai na ivalavala ca vakataki koya. Lewai na ivalavala ca koya tiko vei keda. Sin itself, sin in self. Okay? Na wai, na vosota, na dra e tukuna na nodaru icava, ivalavala ca. Na wai, me baleta na bula, na nodaru bula. E vakacava tiko? Rogoca, kua ni via vakilakila tale so na ka bati ira eso. Leqataki cei? Taumada, revival begins with you. Sa taura? Revival begins with me. Iko sa tekivu rawa ga vei iko, kena vo taucoko, they'll fall into place. Kua ni leqataka vaka, wa, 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 wa. Au raici Timoci qai sene sara me sa set. Au qai toso yani. Sa raica. O Jim sa na rai tiko vaqo, raici Nacani tiko. Okay, Nacani. E? O waraki Nacani mada, me sa oti na dou sa vosavosa vinaka Nacani, mo sa qai vosavosa vinaka o yau. Au dau tiko so na bose ni soqosoqo lotu kemuni na veiwekani. Sa dua na ka dau vakaloloma sara ga vei au, ni so era tukuna tiko, qo na vanua ni bose, qo na vanua ni veivosaki, cauraki kena ka au via tukuna. Oti ga ya biuta toka i ke, o cei tukuna ya? Na bose, na dodonu kei na galala mo tukuna na ka e tiko i lomamu ena gauna ni bose, e sega ni laiseni mo vakamavoataka kina e dua tale e tiko ena loma ni bose. So sa qai dau tauca toka vakamalua na kena vosa. Au dau vosa vakadodonu. Sa rogoca na vosa ya? Na iVola Tabu e tukuna, e sega ni dau vosa cava na buka, na loloma. Doudou. Sega ni dau vosa doudou na loloma. Emeni. Yalomalua na loloma. E vosota vakadede na loloma. E sega ni qara na ka e nona ga na loloma. Kevaka au sega ni raica, ya na vanua au torova kina au na beseni qo. Turaga, meu vakarau curu yani loma. Meu sa volekati kemuni. Nanuma, qai tasiri ke, sa vakacava na matamata? Sa tekivu cava? Sa tekivu ka lailai. Sa ka lailai. Lewe levu sa kacivi. Lewe lailai sa digitaki. Lewe levu ra kacivi loma ni bai qo, ira kece vakadua i ke. Ia o ratou ga, ratou na curu rawa i ke, ratou sa lai lewe lailai. O koya na qai lai yacova na gauna ya me curuma na ilati. Me vakatakarakarataka noda sa na tiko tale vata kei na Kalou. Sa lai ka lailai sara. Okay, noqu masu me vukei iko na Kalou nikua, vukea nomu bula, Okaladi. Rogoca. Ka wale ga au via cakava oqo. Kerea ga vua na Kalou, Turaga, vukei au meu raici au. Okay? Niu sa marautaka na nomuni loloma, nomuni veivosoti, nomuni veivakasavasavataki ki na noqu bula. Turaga, yalovinaka meu vakatetea na rai o ni raici au kina. Meu dara na nomuni matailalai. Meu raici ira tale na wekaqu era bula wavoliti. E rawa, taciqu, e rawa. Sega ni dua na ka e dredre. Nothing is impossible if the heart is willing. Kevaka o sa kaya vaqo, okay, Turaga, au vinakata meu Jisu vei ira kece era bula wavoliti au. Vukei au kina na Kalou. E rawa. E rawa. Vica na gauna au lako curuma mai so na gauna dredre noqu bula. Au sa dau kerea tiko vua na Kalou, vukei au Turaga meu vosota. Vukei au, solia vei au na rai meu kakua ni raica tale na wekaqu ya ena veimataqali veiraici keirau a cakava ena vica na yabaki sa oti. Ke ni vakarautaka na lomaqu, vakarautaki au meu tucake e matamuni ena bula savasava, na bula lagilagi o ni rokovi kina na Kalou. Na ka iko mai cakava, o sega ni cakava ni rarai tiko na kena vo. Na vosa iko cakava, na veimaliwai iko cakava ena nomu lotu vua na Kalou. Iko via cabora na ka vinaka se o cabora na ka? Ke ko vakila ni ko tou solia e dua nomu iloloma, se dua na ka iko via solia e dua nomu friend. Okay? Keda vinakata meda solia e dua na ka e marautaki. E ciqoma o koya sa na ya. Lai solia vua na marau ena dredre ko lako. Au sega ni kila na cava iko via vakaraitaka vua na Kalou nikua. Okaladi, na cava iko via solia tiko vua na Kalou. Solia vua na kena ivovo, solia vua ga na ka ko sa tu. Ko ra ka caca wale toka ga. Me vaka ga na dau cakava tu. Yaco dua na cagilaba. Ia ni lai kauta mai na noda so na isulu. E? So na isulu makawa sara ga sa sega ni da dau dara, sa ka dresi tu. Qai ca. Qai mai soli. Okay, au sa vinakata meu cava eke nikua. Solia vei kemuni na gauna mo ni lako ni lai vakasama. Mai na icabocabo ni vei, mai na buka waqa, rogoca vinaka. Na Kalou a veilewaitaki valavala ca kina vakataki koya. Sin itself. Na vakalevu Turaga ni sa cakava ya vei au. Justification by faith. Na veivakadonui e cakava na Kalou vei au, sega ni dua kina noqu itavi. But the way of separation and sanctification, I have a part to play. Meu vakaioiotaka o yau, Turaga, meu sa sereka yani na bula druka kei na yaluma, na bula ni nanumi au ga vakataki. I have a part to play. Au sa vaqiqica ena polo nomu koti. Noqu masu me vukei iko na Kalou. Lako bogi nikua. Kerea vua na Kalou, Turaga, vukei au. Kevaka e dua e tiko eke e veiciciyaki nona vakasama. Na wekaqu, au vakabauta ni na tukia tiko na matanikatuba ni yalomu na Yalo Tabu ni Kalou nikua. Ke kila tiko o koya na ora ni lomadaru, ni o kedaru sara ga sega ni dau vakayacora me vaka kina. Sega ni se bera sara. Se tadola tiko na katuba. We can always make a new start. Au kila ni sega ni dau rawarawa. Au taura vei keda na madua, e? Na vakasamataka cava na tukuna na tamata. Taura na kaukauwa ni Kalou, na veivakavoui ki na nodaru bula. Da cavuti kina na ikalawa. Vuqa vei keda meda via viria kina na ikawakawa ni veivinakati vei ira tale eso era bula vakalaiti keda. Rogoca, ke sa cakava rawa o Jisu ena vukudaru, daru raica na rai ya. Au vakabauta kedaru tale ga ena kaukauwa ni Kalou e rawa ni daru cakava. Neimami Kalou, ra dabe tiko na luvemuni, veiciciyaki nodra vakasama ena beseni ni vuluvulu oqo. Keimami sega ni leve rawa kina ni keimami raici keimami kei na duka e takavi keimami tiko. Keimami sa torova tiko mai na beseni ni veivakasavasavataki. Keimami lako tiko mai ena serau ni keimami raica tiko kina ka ilova tale tiko na icabocabo ni sogo, ka sa veilewaitaki kina o ivalavala ca vakataki koya. E ke me veilewaitaki kina na ivalavala ca ko dau tiko vei keimami. Me keimami yalo rawarawa me solia tani yani. Mo ni vue na Kalou me keimami lako ena bula galala. Na duka rawa ni takavi keimami tiko na neimami dau seleta na nodra bula eso ena ivakarau ni neimami vosa. Ena dua beka na ka keimami a cakava ena irairai ni matai keimami. Neimami dau biligi ira vakatikitiki. Neimami dau beci ira. Keimami sa masu na Kalou nikua mo ni vukei keimami, me keimami rai ena nomuni rai, vakanananu ena nomuni vakanananu, ka loloma tale ga ena loloma ga o ni a lomani keimami kina. Vinaka vakalevu na nodra bula na luvemuni. Vukei keimami, keimami qaqa tudei ka rai vei kemuni. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. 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 Vinaka vakalevu. Vinaka. See our Savior hung between two thieves. Hear the soldiers mock his name. See his followers as they cry in disbelief. Turaga sereki au. Vinaka vakalevu sara na Kalou. Sa saumi kece neimami dina. Ni vukei keimami tale ga me keimami raica na kalougata ni neimami vagalalataki, me keimami vagalalataki ira tale ga eso. Keimami rawa ni vesuki ira tu ena neimami bula. Ni solia vei keimami na kaukauwa na Kalou me keimami rawa ni lako ka vakayacora na ka o ni mai vakayacora. Vukei keimami tale ga me keimami rai tiko vei kemuni ena gauna dredre veilecayaki keimami lako tiko kina. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. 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 Vinaka. Na via tara tale na gauna oqo meu tara tale na vosa ni vakavinaka. Vei keda kece sara na bogi nikua. Taumada au na tara gauna oqo meu tara na vosa vinaka vei qasenivuli. Na itavi na sa vakalevu na bogi nikua, nomuni solia na nomuni gauna, na nomuni na wasea tiko vei keimami na vosa ni Kalou, me vaka na nona veivakarautaki na Kalou na nomuni bula. Sa neimami masu me na vakalougatataki kemuni tu na Turaga ena nomuni veiqaravi ena veisiga kece sara. Vakalougatataka tu ga na nomuni matavuvale. Ni kalougata sara tiko me nomu tiko na vakacegu. Au via tautala tiko na vakavinaka vei keda na kemuni kece sara na luve ni Kalou ko ni sema tiko mai ena vatavata ni veitalanoa na bogi nikua ena Zoom, vakakina vei keda na volamata. Sa vakavinaka sara kina vakalevu vei kemuni na nomuni sema tiko mai. Vakavinavinakataki nomuni gauna. Keimami sa veisureti tale tu ga mo ni sema tale tu mai ena tevu ni Siga Tabu oqo. Ena tevu, ena tomani tale tu kina noda rogo vunau. Ni mani tiko mai dua tu na vosa ni vakavinaka, sa vaka na kena levu.